Woi. Yang lain-lain gue liatin di atas kucing semuanya. Kucing. Enggak terasa banget gitu kan suatu saat kita kalau ada kesempatan ke negeri pindahin, hilang cebannya ini berasa. Mobil pelakon nggak usah dikunci. Hah? Anak gue di situ SMA. Adik kelas. Sama gue juga di 12 nggak dapet. Sedangkan kan Baik, kalau lu di situ 29. kontrakannya baik kenapa? KO kayaknya. Nah, kalau pada bayar pada pindah-pindah, tapi marah nggak? Enggak. Iya, enggak. Yang tidak mampu itu. Oh, penting dia nggak ngomong ya. Ini lu ngomong Eh. Ini mah Persiapan konten hari ini di hari Sabtu pagi lagi nunggu teman-teman artis nih. Kayak mama kemana ya mama? Pakai dong. Tuh. Lagi jadi bahan pink ini. Ngomong pink. Itu. Enggak, ya, padi sekarang sekarang. Hah? Ngomong nggak? Lu jadi bahan dulu aja. Nah, gua kalau ngopi udah habis, rambut belakang udah habis, baru gua iPhone. Anjing. iPhone. Gila juga lu. iPhone. Capek doang kali. Buset. Apa komplak? Gua nyampe ngepel dah. Kereta ya? iPhone. Udah ada yang nyawer itu dia. Itu kereta ya? Bukan. Iya bukan. Nggak ngerti kagak main iPhone apa? Ya. iPhone. Paling baru sekali ya, baterai masih habis. Dari Gemai. Telepon Gemai. Kalau di Padang dulu lancar. Wah, ya ampun, minum-minum mulu. Tek. Mendingan gitu. Farhano, halo Farhano, makasih. Gua ngopet-ngopet siapa? Kenapa? Mas Tante nggak ngeliat siapa sih yang nonton? Halo, selamat pagi semua. Selamat beraktivitas, selamat lagi pemirsa Haji Bojot. Haji Bojot sama siapa tuh lagi? Baban. Baban. Mas Tante nggak ngeliat itu, terima kasih udah mau nonton. Ya, udah masuk. Aduh, masuk gua ngeliat apa? Sama sini gua bilang, nggak mata gua. Mata gua apa lu nyerap? Lu nya. Ong. Ya. RT, RT siapa? Hah? RT ngoceh. Iya, kameranya kan kagak support. Pakai itu kan. Oh no, belum lu suwe banget nih lain gua mulu. Oh, macet lu. Halo guys, Ya, Kun, ini ya, Kun. coba mau apa Jun? Itu nggak apa-apa aja Jun. Tuh dia mau digendong. Ya, gendong. Ada. Ini, Digendong. oh, Haji Bojot ini. Aji dah. Eh, Haji Bojot mah baik. Ini. Sana. Ya, Kun, gendong. Jangan pakai sendal dong. Kamu kuat. Ini. Ini gendong, oh, Haji. Iya. Kang Mei, Kang Mei. Gendong yuk. Eh, kenapa di situ? Ya emang mau udah gitu. Mau diapain lagi sih? Ya. Enggak bersih itu buat dipakai ntar malam. Lanjut. Minum apa itu? Minum apa, Kun, tuh? Woi, Situ. Ya, Bang. Ya, bawa ini dia bawa apa? Aduh, pinset. Awal dia. Anggun, Anggun. Pagi enak. Iya, gelandangnya enak. Enak kalau pulang pagi. Gelandangnya enak. Oh ya, dalam tong sampan. Ayo, ayo, oke, berangkat, Ki. Perumahan orang RTM. Bapak dua. Habib, Habib Abu. Iya, Bu. Mantap ya. Ini orang Arab. Oh, Arab ini. Arab. Arab yang bener geblek lah. Ini gini, Ki. Apa? Bang Iben kalau jadi banyak kerja pula. Oh, kali. Nongkrong, Bang. Iya. Ya udah pulang ke sini. Gua kalau nongkrong temu si Bus Juan 80. Pada yang nongkrong gue ke Empang. Bus masih Andi itu 80. Ada Ahmad. Jadi ibu itu Iya, apa ya? Aku makin keren gue ya. Gua makin Oh, jadi ya, dia. kita sama orangnya yang pikirin apa-apa, cuek aja, babras we udah. Ngapain lagi kita? Keren. Hidup itu Iya. Makanya kita juga. Ya, nggak perlu big tai lu, tetep aja jalanin. Ya kalau ya kalau lagi puyeng, puyeng ya kalau kagak kagak ya kita kayak babras aja udah. Ya paling ngeluh dikit. Namanya manusia. Boleh main bulu tangkis cek situ tuh. Iya. Iya, nggak ada dunia ini lagi sedang baik-baik saja nggak ada. Bapak ngapain ayo mama? Hah? Hah? Ayo, ini bapak ngapain? Bapaknya lagi mandi. Gua ini. Tahu cuma HP banget. Keren duit. Ini boleh di Tender orang aja. ini sambung nggak? Orang kalau Mama, lu kalau mau nge-live, bannernya pasang dulu dari sono-sono. sambung Iya. aja. Iya. Hah? Aja. Iya. Bannernya pasang dulu tuh di situ, Oke. baru lu nge-live. Iya dah. Kan baru jajal-jajal doang. Itu banner buat Kedua. 17, oh 2. Ini bikin lagi, Icat berapaan, Cet? Yang ada mukanya si Kohar gitu. Ya lu, kemarin gua lupa ngomong gitu. Kemarin nggak ada ini. Hei, hei. Buru. Kohar hilang Kohar. Udah bukan foto kan ya? Ada si Kohar, si Adroy nggak ada. Jadi masukin dua-duanya dah, Kohar sama Adroy. Ini kagak ada, kagak enak. Ngobrol lagi. Iya, ini lagi ngobrol. Bintang tamunya dia sih. Maskot, Bintang tamu, maskot. maskotnya. Ya, Ini hari mau kemana? biasa dulu. Shopping di Marapi. Bikin konten. Ya, musim kemarin. Oh, di mana? Langsung black. Enggak, nyari lokasi lain yang ente buang Oh, yang sampah. itu ya? Ospek ya? Ospek. Iya. Iya. Kan hari ini kan mau promosi dulu nih. Promosi itu yang dikasih kayak apa ya? Kayak promo pemerintah. Sampah misalnya buang Lu tuh boleh tuh kalau lu kan di pemerintahan nih. Kalau misalnya ada nih Par, bahan, ini lu sharing ke gua aja. Ntar gua bikin itunya komedinya. Kasian. Kayak si apa sih yang gondrong itu? Daud, ya. Kan aneh ngeliatin di IG-nya terus. Candaan-candaan yang begitu yang diserap sama Anggun. Hei, anak kepacat. Iya. Kamu duduk di situ kotor. Eh, kotor kan? Di atas duduk ke sono. Berapa sih kamu? Tiga. Kayak toying. Toying. Iya semuanya. Ricky Haji Rizwan empat empatnya cewek. Iya. Main mulu kok kalau pernah main. Main mulu ke rumahku ada. Ya iyalah. Oke deh teman-teman, udah dulu ya live-nya, kita mau pamit dulu, mau Bapaknya lagi anu garap ini nih, rumah mulu. Lah bapaknya proyek lagi 2 miliar ya. Ini orang-orangnya juga belum pada bisa ngomong. Baru bangun tidur ya. Bentar lagi dah ya, malam ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. CEO kayak CEO juga nanya gitu. Orang mana sih deh?